Крутой выпуск буолуо, без выпуск. Автобаза келлибит, подписчиктарым билбэттэр уолу. Здорово, братцы, акробатцы. Манна соһортугум хуох. Тарагай, тарагай. Тохтоо. А, бу көрө хэмэр кийде да хохто. Аччыктаатым, нутуктаанара. Эһэ тускудуар күннү подписчиктар. Ноҕулүннүм атак. Ченетен да, калак тема. Манна автобаза хаден репетиция да. Атай бензин көрөлүк битти. Кстати, Рустан келдибит. Кудуба алтапыльник атыыластым. Основын хавоттуубут. Бұл рубайдарыттан қостааны хыртақтара де. О, коробка холунна. Таксиңер бу кытыгар аманду мен дутиен кэллэ хаса. Хадда костур бутун токуйду тура бу. Пет плен калтан арабы. Лобовой хайын арабы, лобовой. Кие хул таңа харолин куттанар. Москвич коробкасын оҕонньур курдук көтөҕүлү сылдьар уол баар аны күүстээччэ. Манна курдук тиийбэт, короче. Автобаза уонна Москвич. Үтүө күнүнэн доҕоттор. Бүгүн бэһис биирии уста баран иһэбит. Ол эбэтэр түөрт биириибин хайын устууппун барын YouTube канал бар таһаардым. Бары көрбүт буолуохтааххыт. Уонна буоллаҕына бу биэриигэ баар буолуоҕа. Тымныы гаражтан Москвичпын соһон тиийэн сылаас гараж кугуохпут. Ириэрэнэрэбин. Бу бүгүн олунньу алтыс күнэ. Уонна бу олунньу ыйга билигин эрдэлээн хаар уулларын күүппэккэрэ массыынабын хостуу баран иһэбин. Бу айым буоллаҕына былаамоо товар Москвичпын олордо идеала оҥорорго диэн оттабаҕа санаалаахпын кыылларыны. Уонна буоллаҕына Москвич массыыналаммытым ровно биир сыл буолбут. Ол эбэтэр 2024 сыллаахха тохсунньу ыйга атыыласпытым. Билим ол 25 сыл олунньуйа. Уонна ча хитер кэпсээппин бу биэриигэ туох баар буоларын көрөн иһээриҥ. Газгия. Дьэрэ доҕоттор көрүҥ. Аныгыс кыһыл быһыдьар 570 Lexus Invader хаддай. Хоторунньук маслан ыламмыт контент устуохпут дии. Өссө 500 хеттон диэн нүөмэрдээх. Мощнай, мощнай. Хоторун биһидэйник олоруохпут. Короче, хаар күдьаадьа манна бар массыынам, оны таһаарыахпыт. Оны көрдөрүөхпүт онно бу. Хаар баҕа түспүт, оны растыйдьым. Бырааттаах уонна табаарыстаах буолар үчүгэйим, бу кэлэннэр күүскэ буола сылдьаллар. Крутой выпуск буолуо, без выпуск. Манна туох этэй? Былааҥҥа туох баар? Точнее, блин, ириэрдэхпитинэ бассык уочарататта тосолду антифриз тугуттуохтаахпын, тормоһом тоҥор буолуохтаах, утепляйдыыбын, ол быһыыта петпленка хаайыам аллара бир иһэн тардыамча. Үлэ элбэх. Манна соһортугум хуох. Күрүчүөгүм, короче, лиһин ире суораттан эриэн эрэ бу. Бу былырыын Бүлүүттэн соһулларбар Бүлүү маҕаһыынтан ылбыт бу страпаабыым сылдьар мараатаҥнаах. Хата биирдэ туһалаабыта, иккистээн туһалаанар. Уонна туһалаабата ол бэрт буолуо этэ. Онно биир секрети кэпсиибин да, ынырык элбэх туохтары подписчиктарым билбэттэр уолу. Бу турар. Хадда Иккис Москвиһым бу турар. Бу хайым буоллаҕына халлаахалыйбытын кэннэ бу Москвыһым на ходу, а так без док. Бу мантан хапчаастан хороҕор бэйэм мастан барааттым. Онно мантык маны мен туспатын туора проект оҥоруо. Товарыспыттан Гаврил Гороховтан хайаабыт ылбыт массыынам. Бу массыына туһунан бэйэттэн историятын ыйытыам. Утурар красавчик миэнэ. Көрсүбэтэхпит биэсииный буолла Халгына таһаарбатах, шуадик турар. Мам туартан малаабыта. Туаратан мала. Халгына бар таба. Анырдык. Бу да. Подпискаларың манна. Жара, бартатан алды. Ардай, көрүҥ эрэ. Крузак мощь, будурар, будурар. А так тугу мен бартатан албы дебит. Маста мен бартатан албы көрө хэмэр кийде да хохта. Кеннээҥин Хохта, быыта ту маста барда хамтан мутте урду. Крузак мощь вообще. Эргиде да хохта чагылы ха. Алтырыйда просто. Тахар тормоз кытыт алабын. Хава бэта хамтан мут. Мен ту да туппак колор буду. А не оло да. Минус бионнарга таһаджа тысынныга турдаға де. Божар. Хамай крутой тел бо. Баллонник. Онна көрүңөр красота унан киһип киһип комер. Көрүң бо. Божар бо. Крутой да. Розочкаламын илтеләбитим бу иккеттер бу. Это кәнневер кыһылаң нәхаме бар бу. Манна ас туохтаах бу. Москвичка бу күрүчүөктээх. Бу күрүчүөгүттэн ылларабыт. Хамсаныымата движуха эһэ тускудуар күндү подписчиктар. Дьиҥинэн булаан мара тахаар улуутун кэннэ таһаарыахтаах этим. Онтукпун бу ыксааммын тахаардаахха олунньуйга таһааран эрэбин. Соһуллан иһэбин. Биир да көлөһөм эргийбэт. Роскова. Хамтаммыт. Уруулумнааны бу эргийбэт ынырыкбытаан. Коробкам нейтралкатыгар сылдьардаҕына иһин биир хамнаабат. Роска. Ынырык хамтаммыт башы. Кэлиэхтээх ирбитигэр иһин чугаһаттыбыт. Редукторым Маша хамтаммыт. Аллараа ити кэннибиттэ сылдьар бырааппыт ыйыттым көлүөһэ Маша эргийэр дуһуохтуу диэн онтум эргийэ сатыыр онтон тохтоон хаалар эргийэ сатыыр онтон тохтоон хаалар диир. Инньэ Маша хамтаммыт. Билигин аны гаражпыт үрдүк баҕайыга турар, ону дьахардах киллэрэрбит эбитэ буолла. Дьиҥинэн былааммытынан үчүгэй боборостовай анньан киллэриэхтээтибит. Онтуку башы хамтоҥ аалбыт. Иннигинэн араа хааллар хааллар киһи буоллум ыһылаа, гараж куппат киһи буоллум ыһылаа. Ча, көстөн иһиэ. Кыналаа бампер эрнэҕин эппиэтинэскэр буойдьоро. Кыналаа бампер. Чиэнэтэн да галяк тема. Ириэрэн бараныннык разогрев тамарын туун массаатын ириэрэн маамын киллэр көрүк Көрө, кыдьаҕас хофор шаригынар биэхантан никкайыхыты хатаммат тима хааллар эһиэти. Кимдэ? Улахан туох атанна. Короче, улахан проблема быһаарылынна. Аны чайкиен хонук туран эрэн хлаас гаражка туран эрирдин. Онтон буоллаҕына аны хоботтаан, уонна оһом тумнун үрэр этэ, ону оҥостон баран города газген. Ча, махтал да оттор көргүтүн иһин. Бастыы 203 видеом тахыыппар дэлби комментарий боҕото буолан уолгутун дэлби поддержкалааҥҥыт, мотивациялааҥҥыт уолгу кыһын кыһын массыынатын таһааран эрэр. Онтаатын хаддера просмотрдар, комментарийдар аҕыйахтара эбит ол туоллар хэ чахайын диэн маамыһытыам этэ. Онтон бэйэм бэйэм проблема көрдөөн дии курдук. Олунньуйга москвичпын таһааран эрэн. Ча даваттыр. Көрсүөххэ диэри. Здорово. Какое настроение ханда? Военный. Дальше тут я дурда. Шей, тут курыйды. Эһэр дутиям. Кыыстаабатаами. Короче, доҕоттор, бүгүн массыына уоттугарын эрэбит, оны устаарыбыт, онно эмиэ, как всегда, доҕорум-атаһым Боукка күүс-көмө, кини бүгүн оператордыга сөкөрөн иһээриҥ, массыына уоттугарын эрэбит. Дьэ доҕоттор, бүгүҥҥү былааҥҥа буоллаҕына массыынабытын уоттуубут, ол эбэтэр буоллаҕына радиатор бар антифриз кутабыт, уонна халгыннаабатын курдук иһирдьэ оһохпуттан кутуом, көрдөрүөҕүм ону барытын. Уонна буоллаҕына бу патрубакпын иин устубутум, туум киэнин, термостатым киэнин, ону иин олордуохпут, ча уонна кыра-кыралаан көрөн иһиэхпит. Этэҥҥэ уоттанар ини. Икки хонук гаражка турда, кылыйдани. Главное, мастаам туга арыыта ирбит буолуон наада. Көлөһөлөрүм хамсыылларын курдук ааска соһон кэлэрбэр көлөһөм ханныгым хамсаабат этэ. Оннук курдук соһон аҕалан укпуппут. Ча, барда. Let's go. Мен ханаа курдук бастаан үлэлииргэ илии киттиппэ курдук баччаакка эҥгэриэххэ. Атаак баччааккала үлэлиирбин башша бааһа көрө. Удобная хуох тиидиибин отта бастаан именнэн кэтиэххэ. Арыыбын көрүөххэ. Арыым уровень бар көстөр. Өрөссүгүн көрүөххэ. Манна Лукойл 10 в 40 диэни куттуутун Бүлүүгэ сылдьаммын. Ровно уровень тема. Уровень арыымы пра сылдьар. Баларааҥы термостат бар, онно бу радиатор бар бар патрубагым. Бастакы патрубакпын олордо сылдьам туохпун этэ термостаппыттан туохха барар радиаторга барарбыт нууча хэбэһин киэҥ хоҕус оту бу иномаркаларбытын хаһарга биир да миэстэ суохпут да илии ханна да баппат манна иһин дьэ нууча хэбэ хэбиэскэй хэбиэскэй хойуус хэбэ буолан иһин киэҥ хоҕус хэбиэскэй хойуус инженердэр иһин үчүгэй токуйдаабыттар. Вот уже размораживаю свой москвич, вот в гараже уже. В принципе, нас устраивает этот вариант. Дьара доҕоттор, еще хонуннар бу москвич бар буоллаҕына. Шипованный көлүөһэ булан эрэбин. Ону буоллаҕына кэпсэттим. Хаддах кимнээхтин үлэлэһэрбин. Уонна буоллаҕына аныгыс биэрии этэҥҥэ буоллаҕына отто көлүөһэлэртэрим туһунан буолуо, шипы кэтэрим туһунан буолуо. Ча, күүтэбит доҕоттор. Антифриспытын кутаары бэлэмнии сылдьабыт. Маны уоллаан антифриспын оһоҕум үөһээҥҥи тугунан кутабын антифриспын. Короче, оһоҕум үөһээҥҥи бу краным тугуттан бу манан кутабыт. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, манан обычно радиаторынан куттахха ханнар халгыннаан хаалыан сөп. Ол иһин буоллаҕа бу мантан хаҕалаан маннык ол оһоҕунан маннык блогунан эргийэн кэлэн бу радиатор бар туоллаҕына биирдэ мантыкпын бу краҥҥылан муордан эһэхтээхпин. Оччоҕуна халгыннаабат ханнара ютубка көрбүтүм. Ото ол кэнтэн маннык курдук иккитэ да үстэ да куттаһыртым ол. Ол иһин бу үчүгэй проверенный тема сылдьар. Аны уоллааны ыламмыт скотч таанга иһиэхпитин наада. Скотч бараххана ким токуйдаабыт эбитэ буолла бардыар туһалыыр. Антифриз татаачы киэнэ кыһыл өҥнөөх антифриз ну там хаҕалым. Кыргыйды густу маан кэлэн көмөлөһөр ньаҕайданыам ото. Баата 5 литра антифриз киирдэ. Өссө билигин канистра баар, ону эмиэ кутуохпут. Морус курдук да. Туоллаҕына уманан кэлиттэ айаҕынан радиаторым хаппаҕынан. Баайым буоллаҕына радиаторбын барытын устаммын краскалам уһуурбутум. Инньэ радиаторым хинра соҕус буолуохтаах. Радиатор айаҕар дылы кэллэ. Аны мантан кыракыйдыгар эмиэрэбит. Итиннэ гаражка ванна ыттаахпыт. Икки оҕолоох. Ол иһин манна гаражка хаҥа төрөөбүт, ол иһин бу гаражка баар. Ол туга хаҥата буолуо. Ол иһин эрдэттэн бырастыгының ноҕоттор. Хаҥам үчүгэй дьиһиллибэтэ буолуо. Аны билигин аккумулятор олордуохпут, оттон уонна бензин хачайдаама хоһуоттаан көрүөхпүт, ол хаалла. Бензин хачайдаан эрэбин, бу фильтр бар кэлиэхтээх. Төһөлбө бензиннээх хааларбыппын билбэппин, аны умнаҥ ааспын. Төһөлбө бензиннээх тоҥорбуппун. Онно аны тугум приборка билэ албынныыр де. Кэлэн эрэр бензин кутуку. А, бензин хачайдаатыбыт, уонна зыр гыннаран хоботтаанара көрөрбө хаалла. Ча, массыына оттоон онно кимени ебин. Онно сполпин кахуоттан эрэ диибин. Жара, ума. Жара баранара. Раз, два, три. О! Когда сразу, сразу вот она. Ты не идти главное. Кыйы болла, кыйы болла, жара. Полпинка вот она, о. Ылыйа түстүн, таанньа буолла да. Хас ый быһа таһырдьа турдай, тоҥноҕо дии эмиэ. Отдай. Ты не идти, главное. Хавоттанна. Да, радиаторын қапағын урдумай. Билбэдим. Массыынабыт еще айда ховаттаатыбыт уонна улаана. Радиатор қаппаған өтер әңәстібит. Хандара мин тута жуутум. Москвич жердер уурбутум уонна ханнары төкүнүйэн хаалан көрдөп 5 мүнөтө буолла. Ханнаары? А мужик? Баширдатыныкы. Ким жардады? Кимне киирбет агадан дии курдук. Аллара аннара сүүр алла. Бэң тускуна көрсәрі. Тәйін юлбатта дил. Москвы соботта камера хажабын. Стууппут иккис күнэ. Манна хыппыта онно үтэ алла. Посторонний дух херин алаачалаабатах. Ол иһин түлен тақалаачылыга алгыс тыл этиэҕэ. Барда тэҥҥэ буолуо. Онно курдук. Чалбынныыр атай алаадьы алаадьым хуох алаадьы алаадьы оҥостуокка кэлбит. Сүйдэ хүрдэн хайаан бараммын эми хирбин хатым, хирбин уоппун өбүгэлэрбэр махтаным дии курдук. Чаунна ханнара хүдэ аалла. Бу хаппахпыт бу. Хантан булуун кесээр. Короче, фонарик, тох камера бар бытта, камера бар холбаатым, онно генераторын нұруппутум. Генераторын нұруппутулар тох ханнары көстөн ылланы көрдөөтүбүт, онно тох бабыт аккумулятор туга. Бу егер, короче, кира мана кайгастах. Комай, кира саха бутон. Короче, алгас көстө Короче, бу нетер буолла ханна өтөр бүптүн көрдүү хатаан баран камерага хаятыбыт көрдүүбүт. Ма камеранан туран эрэ устубута ди. Оны замедленный дан көрдүүбүт, онтукпут бу воздуханы бүтүөр хытан эрэ мантан халбыраан халбыраан уонна ти хаалбыт. Оны күн уха көрдөөн көрдөөн ол бүтэһэрити фонариктаах түлүппэн холбоом холбооммут көрдөөн буллубут. Инньэгин оннук 15 мүнөтэ бүтэ маны көрдөө көрдөөһөҥ ыыттыбыт. Қапақтай достойныла. Тас. Бітті. Таҕыста, таҕыста, бүгүн буоллаҕына олунньу алтыс күнэ дии. Хэттис буолла. Хэттис буолла. Дуча алтыс хэттис күнэ. Уонна кыһын массыына умутаһарын хүндэнэрэ. Ата бензимитин көрөлүкпүт. Бензимитин көрөлүкпүт. Бит албат нет да хим баар ини. Таккан кыратык хайаан көрүкпүт. Айнаан көрүкпүт. Тата кыратык хатаалыгын жабыт. Тугай оһоҕум үлэлээбэт эбит. Игынан проблема онон наһатар. Кыратык бараммыт газтаан көрүөм, онтон эргийэн кэлиэҕим. Тормоһом баар, тутар эбит. О, кэннибиттэн иһэр о, кэннибиттэн массыына кэллэ дэлби. Үөрэ-үөрэ ону көрө турар. Тема, тема, барар да барар. Үһүс перчокко барар. Еще көлөһөм таптараҕай буолан жестко халтырыйа дьабын диэби курдук. Ча гараж кудум буллубут. Аны көлөһөлөрүм давленияларын кээмэн диэһит дьабын. Биирим муллаҕын иһин таһаарбыт, боттүмэ минним кыракыйдык таһаарбыт. Хата полностью барытын халгыннарын барытын таһаарбатахтар, көлөһөлөрүм бараххаттар. Икки эрэ көлөһөм кыракыйдык аҕайаппыт, туохпун давлениябын балтараакын аһадьабын. Эрдэ урут хайын били икки гынааччым. Билигин хайын бу таптараҕай көлөһөннө аһадьабын дьэ. Ол иһин тугунате били тирэн эрэ элбэх буолун диэн мин халгын аҕыйах гына сылдьабын. Инньэ билигин холга таҕыстахпыт наҕашанна хаҥкылыы сылдьар киһи курдук буолуоппу. Тарарантан шина уруһуйун башы тохтоох. Мантык бар аҕыйах эбит. Кэннибэр иһин балтараа курдук баар. Манна оло биир эрэ. Куну саҕайым. Билигин үрдэри. Ааспыкка ол тымныы гаражтан соһон аҕаларбытыгар көлүөһэ маннытыгар дэлби жидко сүүрбүт этэ. Онтон мулаан бу туормаһам жидко иһин бу иһитин көрбүппэр ынырыкка оҕор эппит. Онтукум бу эттэн эрэбин. Хэпилинньэм киэнэн шөй дьиһиддэр эбит. Оннотто хайыырым боло ыраах трасса турнахпына хим биир тоҥоро боло ону маны баҕар биир дигитары буккуйаммын хайыам былыргылыы. Туормас жидкаһан испиири кытары буккуйаллар ди тоҥмотун диэн. Онтон көрүөхпүт. Кутан эрэбин бу. Кыра хаалла на доливку. Автобаза кэллибит. Бүгүн улаҥа-улаҥа туох утепление авто. Круг пет пленка хайыхпыт, онно улааллара бириһен тардыахпыт. Бу улаҕан автобазалар ман Жатай круговойгар тураллар. Өссө онно адрестара сиһилии таххыга. Ча, утепление алтабыт онно. Онурдук көрүҥ бу, движуха уже баран эрэ. Уолтар четко, аккуратно хаайа миэрих диэтилэр бу лекалаларын оҥоро сылдьаллар. Туох бу? Москвич лекалата диэн ханна да суох ба. Ханныктааны москвич пет-пленкаламмыт. Это хайаннахтара диһин бир кынан баран ол ахсааннаа ол пет-пленка хайаллыбыт москвичтар. Былыр убайдарыттан хостаан ыһыртахтара ди. Таас уруйду. На пластилин, пластилин скотч темата да. Бу манан хос таас, эй, таас буолуо пет пленка бу. Бу манан оннуттан бу билигин манна москвичка хос таас буларын ырахан. Ол иһин манна пока временно пет пленка хайанар диэтим. Оту барда кырыы буолуо ди ыраах бытча онна. Бу боччу береми пет пленка манан эме саайықпыт. Оннуттан манан кэннинен аһара кырыр батын диэн эме саайар нибит. Автобаза. Ким наарайын кэлэ ааллар, оны түннүүнэн көрөөссүм. Hey, what's up, bro, what's up? Чер, сразу интервью. Здорово, братцы, акробатцы, с вами Аман. Сыталыжа. Это Уолтер қалдым үлелерге. Қай легендарный москвич. Оны таһардым, бүгүн хаҥар эрдим. Лучше сюда күн таһабы күнне так. Но, ото контент поты күйдәтар. Ол иһин манна. Эн товарыстар эн үлелиһдер стористер гин таһарааччың де. Оны лиһин чугастыы уолаттарга маннажа кэлэммин. Утепление. Чугас А, манна хаталга турдаам ди. А, ну ну ну. Бу бу манан туох этэй? Концертка ыҥыры уһуллубута бутта. Но, бу хайын. Но, это вообще концертка клиппин төлөһөрө Ана абыраабыт уже уже плюска тахсыбыт массыына. Дивижок ватан оҥоро сылдьа. Ол хаҕана туо хоромайын аҕайаҕата. Э, бу Блин, а, этин. Хараса мана харахпы бараҕалын Базара не. Быраҕыллан турар москвичтан буламын сайбыдым. Да, а то бу Android магнитола энда хараза. Но. Хаһан эбит чокко хаятахпын уонна эмиэ концерт устуохпут туа мит такуйдуохпут. Но, тугур устуохха наада. Мин бэйэм эмиэ агадык автоблогинг чаһыгар хин агадык сэгэтин Влог чааһыгар да. Влог влог оны Коллега коллега буола сылдьар. Но, потихо коллега буола хаты, оны сыыбыһыга оны быччахай буола сылдьар. Биир видеода тахыбыта. Онон YouTube каналына аталар атакыга шоу аҕыйах хэттимүүнэлээх курдук дии влог тахсыбыта. Шоу айдык чайды олорон мунара биир тыынан көрөн ааспытым аһыыларын көрөргө самое то. А, ол шегине, ол шегине. Аннырды. Товарищ уола хадда. О, олох. Таҥас сабын олох. Олох булту ураняату да. Гараж, гаражный телодвижение диэбит. Да, гаражный кем да аутфит инне Да. Базаҕа аха СММ-на үлэлиһи дьүтэн бэ. СММщигынан. Бэбер просто тох интересное было. Бile бизнес хим бир, потом хим бир былааннаахпын ба. Туора армыки, оны хайдах привлекать клиентов индиан темаҕа. Ол иһин манна иһин кыракый дууһабын ууран турардаахпын. Онно роликтарбыга айын барбын Инстаграм страницаларыгар. Ол иһин туох еще бай, хадара вайба бар. Манна туора буолла. Абиһат маннар кэлем. Просто ону хаами били маннык нюанса диэн хэп хас биирдии масна маснаҕын хас биирдии сервиска мээнэ он туттара аспаккын. Билигин бин оҕочоонум буллаа дьэ. Мээнэ били эрэммэт киһиэхэ эрэммэт бырааскарын туттара астаххына онно ол хадда эрэ били эрэммэккэ айынныыр эмиэ куһаҕан баар. Да. Аха, онтон бэйэм уоттарым Степа, Проха, Петька, осен манна Серегалаайым бары бары уоттарым барыларын билэбин даже характердарын, истерин, тастарын диэбит да. Ол иһин миэхэ более спокойнее. Уонна лучше переплачу, допустим, уоттарбар. Достойно төлүө, олохтоох паарына по феншую. Уонна нормально, били, массыынам этэҥҥэ буолар. Но иһин би скидкалыылар ата. Туора адрестарын кэсээрэ онно. А, манна бэ адрестарын ыархан ба, бу Оттон хаталга уосанан туох ханнайнаан истэ хабарый. А, короче, бу нам диговораньяхан, либо жатай диговораньстахха круговойунан манна харазы көстөр. Мана олох мана мана көһүннэ. Мана мана көстө көстө ба уже устуба. Аха. Бан, короче, анда бардахата ба булуа. Ва, чэ курдугатта. Отон хөбүлэн сылдьабын. Барыта бар манна. Уонна түргэн тарган хаха уолтара. Да, отон хим бир оттон уолта от души үлэлииллэр. На хахалар буолбатах да хим бир нуччалар эмиэ бааллар. Бары хөбүлүүр дьыалаларынан дьарыктанар уолаттар. Били лишь бы хаччар оҥороору буолбакка эрэ от души бэйэлэриттэн үлэлииллэр, хөбүлүүллэр. Инник аҕыйах сервис баар буолуохтаах имбир. Ити хаҥаран мэниктии Амаантан интервью ылаһыртаах хамсанаһыртаххына уол үстүнньүк уже хайбыт онно кыракыйдык үлэ хамсанаһа дьыллар көстүө уонна бу хос таас туһунан кэпсиэм лобовой туһунан москвичкиэнин булар олоҕо ыарахан ол иһин отто ол пет пленка хайанарыахпыт ону мантыкпын хайаар ылаар олоробун бу хайын биирдэккитэ туһалыһы дьуута бэнделээтэрэ тыласпытым бу кондиционердиэн суох бу антыкпын билиин ылыам онно бу туохпун көрдөрдүм уолтарга оһоҕум кнопкатын Оһоҕум собо тааппын кэннэ короче үлэлээбэтэ да. Кнопкатын бастыгын үлэлээбэт. Ону инньэтэ автоэлектрик убайга хайыһыртым, көрдөрөһөртүм ону уоллаҕына кнопкаҥ массалара короче тупигын эрэ биттиир. Маннык быһаттыы холбооппутугар сразу оһоҕум үлэлээн кэллэ. Ол иһин бу кнопканы эмиэ ылартыаҕым. Сонно курдук уонна бу уппураастык хууйа сылдьар. Оннуган пет-пленка саайыахпыт. Дьэ доҕоттор, бу гаражка буоллаҕына, мин көрдөхпүнэ икки туохтаах. Икки маннык здание диэби курдук, ол онно хаһай? Үс, алта. Алта бокс бар, уонна буоллаҕына бу өттүтүгэр бу киири аан ол турар, манна киирдибит даҕаны, бу манна бу касса турар. Онно көрдөхпүтүнэ буоллаҕына ол фильтр арааһа, арыы арааһа бу барыта ол тураллар о. Оны өссө көрдөрөн ааһыахпыт, уонна буоллаҕына манна наастахпытына на разлив арыы арааһа эмиэ барыта баар эбит бу, бочка уота турар. Ата уолтар эттилэр бу, на разлив эмиэ арыы уота баар диэтилэр, бэйэҥ иһиттээх кэлэҥҥин эмиэ куттарыаххын сөп уонна барыта чисто оригинал диэтилэр. Уонна тобо түтүөр көрдөхпүтүнэ бу туга этэй? Туга туохоос харайа дииппат нуучалыы эттэххэ крышата бу манна курдук грузовичоктар эмиэ киирэн тураллар. Бу грузовичоктар эмиэ отто ол подъемниктаахтар эмиэ уоннаттан манна эмиэ ол арыытын хыытын барытын уларыталлар эмиэ оттон араас ремонт өҥөтө барыта баар. Тоонно көрдөхпүтүнэ жаамата баар бу. Хорох жаамалар кэннэрэ туох баай буолар дии. Маннык кыараҕас муаши чокка уолтар кинилэр уппураасыйын турара. Аны курдук. Добро. Ата тугу эрэ этээри гынна так дьээтим буола. Инна тугу этэ? Би да хаан эбит хобот массына ылынар нибит а. Ата таан Оҕоһон биир сыллаа мин Москвыһым буман тейна хай. Үс сыллаах. Икки тыһыынча үс сытта биир аанаҕаан хаатар 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаах массыыналар киһибэк буолуо этэ да. Дьэ, таана акара хайахына бюджет манна керек кына бу. Москвичка деген. Да. Онтон де хаңа китайстарын туох тиһаныгыны китай чанган оннук маннык массыналары. Онтон дьиҥэ көрүөххэ наада бу. Опять хаха наблюдательный диэн барбыта. Биле көрүөххэ наада еще биле кэтээн хайда дьонной дьаһаллары потом 5 сыл короче сылдьыахтарын наада. 50 сыл сылдьыбыттарын кэннэ. Ага. Атын говорят, эти унит кимере диэн баабыта. Ону эти Эрхан массыната. Эрхан тачката. Ону аска товарсым кескел диэн ыччат этер кэпсиир. Хорохторо тойотовскай запчастер бассаллар. RAV4. Ага. Вот это порадовало. Ханныгара Камри кин тугар олорор инди, ходовкатыгар тугар олорор инди. Ити вообще четко бодахта. Ити если баратан японскай хептертен ну ликвидный массыналартан олорор буллаана вполне возможно. Вообще четко. Кирен көрөн барам вообще электриката маннык маннык гытаагын курдук еще Дизайна дизайна вообще бомба. Жирдала. Ага, жирный. Бәтен например баса жесткая питер массына де. Деханым тоғыра. Онтон, блин, японецтар бит жестко ыры бардылар. То это таможня па. Таможня олох даталова олох. Олох ылыман дие курдук теманы толкайдан ради. Жестко. Олехинтан эрге хептериттен темалы хыртах бутуттан бу. Да. Бу братан, братан туунан кэссээр. Ата бу херге херге тан бәдә идетинен тугады. Огор дагаттан массынага хыстыгас өтчөт бар. Же, биле эхэн эхэн же. Ага, кыжас эхэдин кытта Нива да? УАЗ. Нива, УАЗ. Оно, короче, оңорон хагалабыт конкретно биле чисто онтон олох кырар дагаттан биле массынаттан сыстан диэ курдук. Билиңаңи дылы таптаан вастаан жарыктанар идете болар ба. Монентен эме мотор инчаагар, допустим, Альбах мотор ыхан көрөн турдах. Моторист такой. Мотор, моторист таганы, ходовик таганы, башы. Там масна бәте тура интерес бар буланы от души тан хая вообще нормально. Монентен тан инник жиңа тух надо яханыбын. Хин бир кихи хөбүлүр идетин талыктаах яханыбын. Оннартан багырбат үлетер үлели буланы трубай. Ашы труба. Олихинтан от души үлели хахап. Биһи жабытте. Хөбүлү хөбүлү дебитин аттамо. Видео устааты вот блогер дehati вот ыллыхаты вот. Андыга. Би эми кан билдиги хөбүлүр жылатынан жартынан булана ологор вообще жоллах болар битен. Көрәһдем бу наблюдательно. Би, допустим, барта взаимосвязь по. Бу, допустим, Хергей масна оңорон хөбүлү биле. Энне онтон бихе маннык хырдатаммыт. Биле цепочка тахтар бар. Уже киня хакас кале. Мотор тема тегер инде болду. Ити все тема жаханы. Эм бир барта эбихат эркихе кара үләнен үләлиэхтаах тем буолбатах жаханы тоҕора. Исе бартынан ба. Кас киһи айылгаттан айдырылах да хим. Ким эрэ тугура техника жестко баһарсар, но гуманитарий буола хатырин да. Ата оҥоро хатыылларын да. Осна оҕоҕо эн ити это жесткая тонкая грань. Права аңардасылар диэн башы. Калах Вообще. Кан бне. Үс сыл болды жа. Чохай хүббэ киген юрдукта. Хүббэккэ им быһалаах. Бэккэ да. Ничего курдук это. Тан ардыгар таксилааһын иин даа баар булаачы. Мен эми биддемит хассырда онна ха биддемит драйвер хаон энне. Иннен соһояхыт күндү көрөшлөр. Туқада э подпи э туқада таксиңер букытыгар аманду мен дутиеңел хосояхыт. Били туох тем баа булаачы переко. Таксу, у меня там бизнес. Я там таксую для души. Ча. Дорооболорун Саха Стас подписчиктарыгар билигин биһи бу автобазаҕа киирэн туробут. Мин аатым Петр, автобаза зама буолабын. Ол үрдүнэн управляющий, администратор, уонна универсал диэххэ сөп. Онно постоянно баарбын, уоттаргыта үллэһэбин, уонна киирэн көрүөххэ дальше. Билигин бу кирээтин наһарааза бу кассаҕа киирэн туробут. Биһиэхэ бу маннык арыылар бааллар холобура. Томс, FQ уонна Shell. Барыта оригинальный арыылар. Официальный дилердэртэн атлаһабыт. Холобура бу Томс былаана японский, FQ эмиэ японский. Онна Shell бары билээт булаайы. Масляный, воздушный фильтрдар любой маслыга бааллар. Онна ол үрдүнэн өссө FQ тохтара бааллар. Аккумулятордара бааллар японскай. Онно туох баар? Резервной арыылар эмиэ бааллар холобура. Татачи, FQ, Shell эмиэ баар холобура. Онно коробка да арыыларын оҥоробут, вариатор, автомат, онно атын да услугалар эмиэ бааллар холобура. Сайыннары улаана кондиционер заправкалыыбыт, оһох араастыыбыт, антифриз уларытабыт. На данный момент билин биһиги бу замена масла яматыгар кэлэн турабыт. Бу Ипсумҥа мотор арыытын отаһдьаллар оҕоттор. Бу түөр буллааны сход развал бар, 3D Hunter, уонна үрдүнэн аҥара түбүтүгэр грузовой бокс бар биһиэхэ. Улахан массалар обслуживайдыбыт, манипулятордар, любой, ол сенен габаритный да. Он ол үрдүнэн арыы мелордыкпытын хап холобура. Онно биһиэхэ оннук услуга бар, постоянный клиенттар бытыгар уон бараһын скидка, маннык наклейкалар баалар автобаза. То маннык логотип буллаайа. Задний стеклоларга сыһарабыт, онно ол киллер оннук массаларга сыһараларын иһин биһи киллерге скидка предоставляйдыбыт. Он бараханнах. Короче, ыраах айанга бары хуммаҕара сылдьабын. Ол иһин бу мантым кырыраалы ди. Ол иһин хиэккэлэм үчүгэй көстөрөн курдук эмиэ хайаттаран эрэбин бу пет пленка алтан эрэбин. Тымныы кыһыммытын бэрэбиэккэлиэхпит Москвыһынан айанна. Отто уонна билигин аллара бириһиэн таттарыахпыт хайаабатын курдук. Уонна отто Туормаһа миин хандаҕа эбитэ буоллар аҕайыҥҥа тоҥон хаалара дуу чону көстөн иһиэ оҥостон иһиэхпит кыра-кыралаан. Лобовой хайан эрэбит, лобовой. Та хайыра уолу иһин биир манна эттилэр. Куһамаан диһин биир көстөр уолу хараҥ уолу диэтилэр. Туох хайдах баарынан мо билигин. Ыксыы дьанныы урдук. Туох эйин көрдөөбөт аама так. Баар ханнара биллэриигэ баара уолу. Москвич хостааха диэн көрдүүлүкпүн. Пока аттаман хыртын диэммин туота пет пленка хайан эрэбит. Бу пет пленка вот хастаайын 0,5 не курдук уолу да бу? 0,5 диэн бу. Халыҥынан эмиэ арахсаллар диэ пет пленкалар. 0,7 0,5 өссө кимэрэ диэннэр бааллар эт. Ну пока о күтүннүүм кырыырбатын диэн иһинэн саайыхпыт. Аны бу туох бу? Өстөкүлэм оннук изгибтаах оннук урууну бөҕүллэр де. Ол иһин бу манна эрэ курдук хаайыхпыт билигин. Аска зо дегеннен үҥкүүлээбитиҥ да? Тааһынан гангстерская эн тема барбат манна олох чисто будто олох зодига манна гар хамсынан бу бардай манна автобаза хаден репетиция айныг да Еще ваһыттаах диин да. Олор суу дьон барыта атын маһыттааҕа бит дииллэр. Арааһа утугун иһин буолуо дии. Олох Москвич бәрі Тугун этэй? Бу торпедатын иһин хыта буолуо да туора. Абасты, Android Android магнитола. Чокка. Собу энеден аннырысы ту. Собу херба подсидельный. Төт колонка ди. Икки кыдыдыгар кэнниэр. Онно это ол туққатара. Наңас буан үйлөйдер. Эннегинан Москвич хытын олорсу дьон барыта хайыллар, олорсон бараннар. Оға хастарын ханыллар. Нахан шөй хыттаах диэннэр. Кыжы ураты уай хыттаага. Биддеми олордох. Аты мен верне алыппын. Биддеми киирэр киһи жестко хайыр сразу билэр. Хекилеммэһэ диир. Туоҕолордор бутугар. Ол иһин хекилем устолор. Бу хекилем буоллаҕына баара хуоҕа иккерэ тугунан туттарыллааччы. шурупчугунан устуом. Онно көрүҥ бу былыргы туохтар манна кэтиһиҥкэлээх иһин буолаллар бу. Пластмасска. Улут. Ханнык омук токкуйдаабыта буолуо эмиэ кытайдар буола да пет пленка диэни ынырыга бараллаах тэрилдэ. Онто атын былыргылыы пластилинны пластилинны хостаас иилиэхтээхпит эбитэ буолуо. Пет пленка диэн айыллыбатаҕа эбитэ буоллар. Махтал. Пет пленка айбыт дьоннорго уонна скотч айбыт дьоннорго. Бэрээдэк! Лайк, лайк, подписка диye курдук. Тема буолла. Аны бу оһоҕум, короче, хайыан наада. Иннэ бу түннүкпэр үрэр оһохпун хайаабакка дьон, баһаарсыбакка дьон үрэр буолар ини. Ону бу моторбун туох диэмэ ааттыыбын отто контрактный мотор из Нюрбы отто бу иннинээҕи таккуут видеолар Бүлүүгэ тиэмин били моторум хамсата ээспитэ дии. Онно ол Ньурбаттан аҕалтараммын туруорбут моторум бу. Ньурбаҕа 2 сыллардаахха үһүүрэн кэлэн ман тохтообут массыына. Онно ол массыынаттан ол моторун ыламмыт устаммыт аҕаллахпыт дии ол. Аҕалтардаҕым дии бу. Ол мотор бу сылдьар. Видимо, меня атаатарда мин ханнаана. Үөһэ көтөхтөрө туробут. Бириһиэн тардыахпыт аны билигин. Атаактуу этэ. Коробка марыытайын хүрбүт этэ. Оны эмиэ көрүөм ханан хүрэр. Оннуттан самый главное билии маннык бириһиэн бара. Төһө тамалыыр эбитэ буолла? Көрүннэ коробка туллар. Аха. Аха, кып-кыра ки хоҕотох. Киһи хоҕотох киһи олордор. Дьара доҕоттор, бүгүҥҥү күнүнэн биһиги бириһиэн тардан пет-пленкалары хаайталаан баран бүтүөхпүт дии санаабыппыт, ону массыынабытын үөһэ таһааран дии көрбүппүт, арыыбаҕа түһүрбүт. Манна үлэлиир уолаттар кэлин сальник барбыт диэн буолла, эрийэ сырыттым, маҕаһыыҥҥа баар үһү, уонна уоллаан ону кытары сразу тормозной шланг ылыннарытар буоллум. Дьэ уонна по ходу дела көстүөх буолла инньэ гынан хассын халгыыр буоллубут. Бүгүҥҥү уоллаана Бүгүн бүттүбүт ча, уонна бары куораттаан эрэбит. Массыына манна хоно хаалла уолтарга, автобазаларга. Инньэ гынан хассыҥҥы күҥҥэ эмиэ контент бөҕөтө баар буолуо. Дьэ доҕоттор, бүгүн буоллаҕына иккис хонукпут. Автобазаларга кэлэммин массыынабын оҥотторо сылдьабын. Ол эбэтэр буоллаҕына бэҕэһээ пет пленканнан в круг хаайбыппыт уонна аллараа бириһиэн таһаараары бу үөһэ көтөхпүппүтүгэр арыым дэлби таммалыы сылдьар эбит. Онно буоллаҕына быһаарбыппытынан сальнигынан ыытар диэн буолбута. Иннигинэн сальник бэҕэһээ баран атыыласпыппыт. Ол ылларыйыахтаах бүгүн уонна тормозной шланг ыларыйыахтаах. Ча. Ылан аха бэһэ ылбыппыт. Ровно үс маҕаһыын хабыллыа үс мүнүүтэ баарыгар тиийэммит кассалар хабыллыбыт этэ. Переводынан ылбыттара эн. Хата ровно успейдааппыт. Аны бүгүн үлэлээбэттэрэ битти. Воскресенье. Ага, 8 марта. А в наличии именно ол 8 марта эрэ баар этаны. Ровно. Манна хоох этэ айыппытыгар. Уонна хаһын эбит бу аллараа барытын еще адик били дьэбин бэтин диэн антикордаан ыраастык кууйан баран чып-чап кымык киһи баар ини диэмин баҕа санаалаахпын бу. Анныым бартын бэрээдэк гынар курдук. Былырыын былырыын били Бүлүүгэ тиэмин бу мотор булартыбытым дии. Онно бу турар коробканы икки буоламмыт олордубуппут. Чэпчэки Москвич коробката туга кыпкыччы размера ыйааһына. Антах гаражпар хам туппут моторум стартера сытар. Бу мантым стартерым ле хайыр. Уу, бля холстойго хайаанылар. А, короче, капат. Такая только у меня и у Майкла Джексона диэбит Розочка туох нүөмэр туга буолтата. Акаастааммын туруоруммутум. Аны өйдөөн Роза уйуулаах. Ол кэннилэр эмиэ кыһыл өҥнөөх оннук. Гынан баран хаамарга жестко мэһэйдиир. Ыстааның иһинэн хаалар иһин тоотоҥҥа иһиэхин курдукку. Маннык стойкада оһох былыр хадда олорбуттара буолла диэбит да. Илии күүһүнэн буолар. Хис. Это чуркалар да буолар. Айа да. Блин, аныгы үйэ хайдар. Төһөлөөх чэпчээтэҕэ буолуой бу? Туохтар айылланнар. Онтаатын Бэйэм дьарыгырбытым өйт ол толлар хас күнүнэн оҥоруом этэ дии курдук уолаттар сып-сап түүсүрүнэ саайа дьыллар. Биэха ютубтаан хат доҕустарын көрөн иһинние курдук тема буолуо этэ. Во, коробка уһулунна. Көрөҥ Москвич коробкатын оҕонньорун курдук көтөҕүлү сылдьар уол баар аны күүстээх Уолаата. Даҕаһа бу балар баран манатыласпытым ол роуна маҕаһыын хабыллы үс мүнүүтэ баарыгар роуну успейдаан тиэн ылбыппыт. Бу буоллаҕына ремонтный комплект рулевых тяг Москвич 2140 тяг. Бу сылдьар бу манылары баларылар тыахпыт мантым онно көрдөрүөм дэлби туулаҥан аалбыттарда уонна бу сылдьар бу мантаһылтаан ити арыым дэлби хүүрэ сылдьар булар ыйыахтаах уонна бу тормозной шланга. Бу сылдьар көрүҥэрэ даҕаттар бу. Аны бу бу тугум дэлби хамсаан хаалбыт этэ бу. Дэлби короче халбыырыр диэбиттэр, уолаттар ол иһин мана миэлар таҥаһыахха диэбиттэрэ. Ону буолаана бу көрүөх хара бу. Бу һэ бу барыта бу тягалар буоллаҕына барыта холбоон 6 тыһыынча диэбиттэрэ. Ол иһин ыһыыната бэрдин иһин бу маннык бу тягалар ылаттаабыт бу. Айдыылар аймадан ылаллар. Сыпылайда барып хайа барабыт. Вообще кусога хоп. Ары бу манан хүрэр ха бу канал бар. Никинас маскылы булла. Ором ол херинен ити. Саннига жанал. Күскө бар жер. Механна эде олар кар. На русский болон. Тоха. Атын да. Атын. Ба. Везде дигон. Ай, кеттик кемер. Гайканы кедерде. Красавчик. Бурулуханнан, короче, комуттабыттар. Бу бу таккан эрэлди. Вообще. Я бак, хөтөрөн курдары якыннары. Аллаһым барын гына. Адыттар ытта да. Бу хандан бу. Бу хаттан булла. Төбәт бар булланы. Ата не кухулан ага. Манна көрөр буллах битте. Бар да болталара кытынна. Интен тур. Харазы тестия. Затене. Харазы тестия. Короче, ката бут. Пластмасс кудуп боланар. Билин кетеп дия, хомоттокпут. Бүгүн ажаматана асын айында астахан ба. Аса хуже болу. Ата хепленен заебисти. Куораттан кэллим отто. Урукку биле хам туппут моторум тугун устан кэллим бу хепленедин, корзинатын. Онтум хавсан хажуу дебит ол мотор бар. Онтум ол жахальник буну мен устан кэлбитим, онтум хални масты албыт тем болла. Инне гына ми хасыңга көстө тем аут. Лучше бидде чокка арыян баран чокка оңорон баран дөптөр хаппахта эхерге диэн бу. Да. Чахы да. Атын туу хаядым. Короче, оруна хох мәне. Жигулевская. Пиздел он. Бу. Икки манны ылдым атта. Бүтті он. Артыл он. Он кантагандара. Тугу булар аны. Оҥоро сылдьыбыттар, короче, пыльниим барыта туох, болуохха туох бөллөхтөөбүттэр иннэ. Ото Тамара үрдүнэн хуох, Тамара барыта ырыйыттым. Короче, оннук инньэ бу майгынныыр хоҕустар диэн мин ылан кэлбитим. Аатыр онно абразия хуох бардаам де. Тумаршы атын тема эбит. Онон туһата хуох. Ото бу тягаларымыз жыбы буолбуттар де. Онон оннук бу дьарытта онно корзинам. Корзина мааса саҥа диэн буолла бу. Не билиэнньэм. Бу. Тема. Недавно хром быхлап мечтает дии манан хаддер хабар кылтан тахаттар ним маннык быгыһа урдук марка растарга баларыт Шотган. Шотган онну курдук аха лыц тахара хелле оннук. Көрөр бу иһинен хайа бараабын бу. Ну, короче, бу барыта дьанаабыт. Кэмэ кэлэн тырттаабыт. Оннук буолуохтаах, сысымнаас буолуохтаах. Быһыпымнаас дьигинэ хаппатах да хайаабатах да просто быһа тырдаас. Баар эти туох хайаабыта буолар. Короче, бу хэблэһин ылла Бу бытырыйаабыт те. Бу быһа тардан баран бile хайа тардааспыт баһылаан мэхэнэхпэр. Баар оннукта болду. Ханнык эрэ химбир стружка эн түбэһэр. Ту аанньа ол да бу 2000 сыллардаахха хүүрэн кэлэн тохтообут мотор хипление боллаа ди. Оннан тан кэмэ кэлэр ба. Хата көрдүүп батта. Но. Уһун айаҥҥа баран диэбитим батта. Но. Таам тупо ханна кэлэр. Ол чокко бырасылын сууй ааспытылар. Уяндар ааспыт. Как из завода ыппыраас буолбут. Маннатта онно бу стартер тыган үргүччү. Стартер буну алаҕаламмын бырахтым. Ол урукку стартер мэт ону хайырат. Хаппата да короче. Улардыхпыт. Ары куда? Да, да, бо, бо. Уолаттар компрессия кээмэйдиһин дьыллар эндоскоп туһу дьыллар. Клапаны тостубут үһү. Иннигинэн уолаттар туоте араас өҥөнү барытын оҥороллор. Компрессия кээмэйдииллэр эндоскоп туллар. Ол клиент кэлэн оҥоттор сылдьар массыынатын. Манна сотору туох хайыахпыт. Зимние шины, шипы кэлиэхпит. Ваш чаһыы буолуо ото көрүҥ бу. Олох тараҕай дии. Тараҕай. Тохтоох. Иннигинэн уулусса таҕыстым дрифт хаайа дьон. Бу пыльниктар бу неме ылардан кээһэрим дуу, көрдөм уларым дуу. Сто биирдэ нормально вложись гынан кээһэн бараммын со спокойной душой диэм. Бу пыльникпын эмиэ ылардар эбиппит. Асын дьэ ол атыылаһар маҕаһыыным арылларын күүтэбин. Ол арылынна даҕаны хайыа, тоҥостооппа. Бу буоллаҕына бу билигин олоро сылдьыбыт сибилиэнньэм сылдьар бу. Уонна корзината бу сылдьар бу. Иккиэннэрэ бу холобура биир моторбуттан улустан аҕаллым. Баатын сибилиэнньэбин. Көрүҥ бу хайдах курдуктуугун. Бу даже адьанан дэлби буолбутар ыйбыттар. Бу инньэ гынан бу маны олордуохпут. Бу хаҥа оҕус, били хам туппут моторум киэнэ бу сылдьар. Тоҕонно бу корзината бу сылдьар бу. Бу билигин ити билигин тура сылдьыбытым бу сылдьар. Бу буоллаҕына били мотору хам туппуттуум киэнэ бу эмиэ үчүгэй. Инньэ гынан бу хам туппут моторум туохтарын олордуохпут сцеплениетин уонна корзинатын. Ну курдук көрүҥ бу разницатын. Бу бэҕэһээ 55 сокуойга бу сальник ол баран ылбыппыт уонна бу Москвы бээтин гиэнэ манна курдук туох атыннаах разница бу кып-кыракый бу манна курдук тиийбэт короче онон хас маны бараммын төннөрүөм Бу баран бу аһаас турар. Ол иһин бу манан били бор кир хах киирэн баран бу алатан биэр. Даалаан биэр. Манан билин паш туран баран суйан таран баран халтча арыыны кутан баран. Короче, бу наконечниктара бээтэ үчүгэй. Бу пыльниктарын бартоннор да. Бу барта биирдэрди. Барта Пыльниктар. Ончаталар бу пыльниккын умнай ал. Онткан Эй, дорым, аха. Энин де бар. Тухын улар маа буду. Бу манна. Короче, бу карданын тохтараха. А, бу Көрөн, халай албыт барата. Оны манна шонда бир бар эди. Бу маннык размерда төчтү каралар. Аха. Чаава тачок болду. Бу канны кара хоон, канны кара газ. Резмада кахая амытта. Ханныра бэм подбордаабытым мин мыһылаата. Ол иһин оннук. Киһини оҥорор. Ото бу тугум хаддагай бу. Аха. Шаровайдар шөйдер. Бää көрбүтүм не. Шаровайдар шөйдер. Тече стартилген оларды. Стартилген оларды. Тасана kan са хуям тара бүтәрüm. Халанган оларды я мутта. Аа. Асын коробкан ал. Э, халникан алдын да коробкан олардан муран бүтөр курдук. Ону курдук инньэгинэн дьэ уһун киэҥ буолан эрэр, үс хонуктаах үлэ түмүгэ буолан эрэр. Иннегинен күүтүҥ доҕоттор. Чоккай выпустахыга. Хассын аны хаса хасыр да кэлэммитэ эмиэ дальше хайык. Биир сальниктан иҥнэн хааллыбыт. Ити сальникпыт хэптибэспит ол туолар бүгүн киэһэ оботтаама нормально дьиэлэхтээтибит. Иннегинен иккис хонукпутун кэлэммит оҥоһуннубут. Хитэри хайаабатыбыт отто. Уонна биир сальник таһылтаан ол сальнигым хэптибэспэтэ. Ол иһин буоллаҕына хассын Маҕаһыыннараны бүгүн хатыырдаахтар барыта өрөбүл дии бүгүн өрөбүл күн. Ол иһин маҕаһыыннар барыта хатыылаахтар. Инньэ хассын эмиэ үһүс хонукпун төннөн кэлэр буоллум. Митисаник таһылтаах онтаатын бүгүн барыта хомуллан чок айаннаан барыахтаах этим куоракка. Инньэ лучше биирдэ үчүгэй оҥостон баран барыахпыт диэн. Уонна бүгүҥҥү күннээх көмөлөһөөччү модьыр. Аны үрдүк. Бэһэ мужук товарыһым кэлбитэ киипчик. Хаһан кэлбиккиний? Ханна баран кэллик? Москва, Красноярск, Владикавказ, короче, Дагестан инник Короче, хип дойду уоту кэриэн кэллэ, ми үлэлээн видео устан, уонна хасыҥы күнүгэр миэ кэлэн көмөлө сылдьар уол. Биһи хомунан мараммыт, куораттаан эрэбит, хассын чакэлиэхпит төттөрүтүннэ. Биһи билим бу на данный момент туха кэллибит. Ремонтный бокса үс боксалаах, үс подъемниктаах. Бу үс боксаах олора биһиэнин хайыска ремонт ходовой оҥоро сылдьабыт. Рейка олорттубут, там шаровая, наконечник, кардан крестовината. Чэ, элбэх бартын диктуй бафмылайы. Вот, бу бастакы бокса Nissan киирэн турар. Манна же ходовката бартан оһолла турар. Там рычаг шаровая стойка диye курдук подшипниктарыгын. Үлэһиттэр дигинен тохтар. Опытныйдар стажтара бар. Үлэҕэ сүдү сыһыаннаһаллар. Любой массыынаны холоро били как себе кудун оҥороллор һэ. Типа, бу киһи хаманнык оҥорон хайыын диэн буотахтылаайы. Биһиэхэ атан ремонт ходовой любой сложности барытын ылсабыт һэ, оҥоробут. Мотор, контрактный мотордары уларытааччыбыт любой массаларга. Капиталка мотор эмиэ моторист бар, эмиэ үчүгэй на совесть үлэлиир, кыһаллар. Хас биирдии киһиэхэ короче кыһаллар булаайа, барыларыгар кыһаллар. Автоэлектрик услугата эмиэ бар, компьютерный диагностика. Шиномонтаж бар это, шиномонтажбыт сезоҥҥа үлэлиир, но постоянно үлэлээбэт, сезоҥҥа үлэлиир. Переобувка кэмигэр деген холобура. Арыы туһунан баарын кэпсээбитим, сход развал бар эмиэ, грузовой цех. Распиловкалаахпын диэн арба, распиловка эмиэ бар. Осойынан хин туох баарынан барытынан дьарыгыра сатыыбыт. Но распиловка оннук же эмиэ сезоҥҥа үлэлиир, анна кыһыннарын же тымныыларга турар. Вот. Үтүө сырданнан доҕоттор. Бүгүн Муолаан үһүс хонукпут. Тиийбэтэх хапчаастарбын баран ыллым. Уонна билигин ону көрдөрүөм. Бастатан туран буоллаҕына бу маннык пыльник этэ. Ону буоллаҕына көрдөөн-көрдөөн дьэ буллум. Маннык курдук бу алта пыльник атыыластым. Наконечниктар бар. Маннык курдук фильтр бар. Эрэххэ диэн тормозной жидкость ыллым бу. Арктик диэн до 4 минус хэттэ оҥорул диэннэр бу суруйбуттар. Онно улаана тугуй? Бу туохпун ыллым? Сальникпын. Буһуджар бу хаусаҥа эргэн буһуджар. Уонна буоллаҕына туох баар этэй? Бу глушителем прокладкатын ыллым. Эргэн буһуджар, хаҥан буһуджар. Уонна буоллаҕына бу хеплением штугун атыыластым. Бу эриһиҥкэтэ бүтэн хаалбыт этэ. Ону буоллаҕына хаустаҥан атыыластым. Онтуларым буһуджаллар бу. Ону кытары кардааммар маннык бу болталаттаатым алта штука бэйэм киэнэ мөлтөөбүт этэрис баалара. Онну курдук уонна онно улаана туох баратай коробка барар ыыллым убайым ордан хаалбытын хата бэристэ манна көрдөрүөҕүм антах тиэммин уонна улаана бу утепляйдыырбытыгар асбес быхлап кэриллэр онну курдук табаарыспын буоланы күүтэн олором тугунан жаан инньэ бүгүн табаарыһым буолукка иккис хонуга съемкаласпыта бэҕэһээ Кимчик диэн табаарыһым устуспута ол иннитигэр буолукка уонна бу үһүс хонукпутугар Бодьар оператор бүгүҥҥү күннээх кофе ыллыбыт уонна газтаан эрэбит уолтарга автобаза чэ кэллибит уолтарга көрдөрөр арыыгын Бодьар Терсол 70 в 90 диэн трансмиссионный арыы ыллыбыт хата уойум маар буолан уойум ордон хаалбытын бэристэ кэллибит үһүс хонукпут бүгүн Диагностика. Класс тыаһа. Класс право. Бас. Чокко, барытын чаһы. Короче, москвичке нэдиэнти ааска биэрэн ыыппыттар үһү. Онтон буоллаҕына бу шестерка ту ханнык ту диэн үһү. Оны билигин жаҕа оҕонньор баар дабытта. Оны этэр бу атын эдэр уолаттара короче хаятылар. Бээлэр ми хохтулар короче шестерка тугуннара тугу олорор үһү бу. Оны Москвич баар мотора да диэтилэр аха диюм бу. Оны ол оҕоннор диэбит бу ол шестерка кенемедилер. Бу дьылар. Мен мен Хеликон хуа да. Бэсин уттаганны сразу манны бербиттер тула маны хамаалы. Ыла маны набор береллер эбит короче бу. Набор топ. Чахы Шабли хаблени олордааны бортун регулировкасы надо. Хандан. Ондан буларты. Не долго. Сатини. Онда кебиһэт сылыгы. Суннагасы кийдин ден да. Каятанды. Выджар. Ити хаалник тахылтаанаттан иккис иккис хонукпутун турдубут дие курдук. Бастыы хонукпуту болар бээһэбит аалык таатит. Дида. Ина бу хаалник тахылтаа. Ажы таяқтыр. Эми горок киирен ерүйді. О, саусаң олы. Хепленне корзина олоро, коробка олоро, кардан дөптөр олоро. Эр бастаттырлар ихтах онна. Оннан отта хуя хатамамыт. Олордохпут бүгүн. Иннегинен бүгүн эдеңге олаана киэхэ Москвич бунан дөптөр жебер барыга. Почти хаусаңа хевление ола. Эс сагатлаан этим, дага ол биле камтупут мотор буттан бара мустан келбиде мандык бар. Корзина он хевление. Тормоз бутун шланга так тормозной шланг. Оны ола бу колпак устук маны колпак устарыныр керек да. Олор дуллара менир керек да. Оны там биле бору бербеккелен көрүк. Аны красотаны кие огултанга хар олин куттанар. Улут ыныр керек дактик. Хадах. Нихилерейден буппун көддөр бетин. Ыныр көр хаят. Божар фальш диски. Манты муңнаах бу дэлби инник монтажкалын ылыллан бу красотата бар оҕолуйда сахаһаны күө вайдык барын өтүөлээн көннөрүөҕүм уонна маннык хаҥалары булаттыр ки маннык колпака ми олох сыно ахпаятта биир штука да биир тыһынча диэби курдук онно ханнара баар ханнера подписчик бар таахаталлара буолу босхо болгутур подгоннаарың манны курдук колпактара Ну, хебленен бара алар де солга ем. Или картык тайда. Оны биле тохан ямбира. Тохого тогуртан мына. Төш, төш, төш. Хин тебен бере. рахым берер Башайын хапке кулла. Бу мотор бун бүлүүгө хаджан олордор бор хепленне мүмкүн уха хаябытым. Ото настройкалаабытым раатынара мер битим онтум мара ти туум эте хепленне бүтен эрейден хаджуу дептим билен ката чоккай туухолорда хепленне олорда. Сына маран настройкалык бутун нада ме. Коробка олорон эрер. Коробка мен статигер олор о. Да. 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 Москвич коробка табаракка эккиге начаас көтөгөр. Кыпкырак. Кас киле бите болду. Отон Жигулигин коробката таа туй. Эме вандык да. Түйдер болталап куржы. Аа, хапчастар бомбарам молаттаат. Балка бутун олорда жабыт, коробка бутун түйүстүргөн негите олорда остуут. Олтор олорда остулар, онна то балкатын эриен бара. Стартерлар яктаатты онна. Хата карданым болталарын хаусаңын улан келдим. Ото урукум молааны иин раз туохтан бөхтен буламмын хаябыт. Хомуй бутум ол болталаага айкабын. Маны хаусаңаны ыламмын агаллым. Онон туктор бун нериттелээнер эбит. Хаусаңа пыльниктер олордулар. Мөҕүлүннүм атаакта силиконовай ылан кэлбэтиҥ диэн. Силиконовай ылан кэлиэхтээбин ону мин. Мияманныкта диэн маалан туттар ээсилэр. Атаак былыргы убайдар хайыллара үтте. Иһигэр болжох ыланнар уган ээһэллэр эбит о. Арыыда гыллан таккуатын диэн. Ол эми лайфхак, может тема. Негынан хата пыльниктарым, наконечниктарым олар идилар онна. Уруллуур барчокка болу өссө туох тарыгааматта. Кыһыңы шинабын кэтиэҕим. Онно олан сход развал тие хаджар ки көлөһөлөр бин чокко онна хайыр урдук. Ухун аяңа трассага көлөһө бин чокко тутаран курдук. Негынан сход развал бар хаджыга. Ау, башы хаябата. Башы. Ихин көрөк битере. Во, көрүң бу. Чугатан көдөрөр бу. Годжар бу. Арытыныга аңаспытын деннер бу. Болжокта эхеллер ла. Наконечниктар будан олор да пыльниктар олар тыбыт. Каңа сөтнәгы наконечник будан костудурабыт. Кахан хаяммыта биллибет, кахан бүтэ олар ибут олин олох. Олор албыт. Миле эле. Инньэ гынан бу биир тормозной шланг атыылаһан аҕалбытым бу манан быстыбыт эбит, онон хүрбүт эбит. Онтуккутун билигин. О! Вибрация үөскүүр. Ага. Блин, неровно хатар булла. Ол вибрация үөскүүр. Аны били көлөһөм грызомут ингахан уллахалса. Там бара бу. Күс кирдэ. Күскә, күскә алын. Били көлөһөм хыстан баран манна бас бар бас ханда бар. Төһөдөн сын угата. В лучшем случае это раз жихана. Туха меутта. Олар трамытта. Онна бартын идеально хуйтра бардым. Туох инде. Литье эңгеде амытта. Онна литьега эми вибрация хайырды. Онто сход развалты я не көрдүк Онтон литье кенде барда бор бола алды. Ол бор расылар. Сход развалмастан чокка эннер бола алар дие көрдүк. Иннегенен барда прас олу надо. Тормоз хашида нравит. Олихин үһә тагыстым. Билин толорум мын рөктүле. Ола түттен көдөр арара хашидыры. Та халгын даққарын. Ча. А ол уже жери алдың, но? Пельмен остатут. А, как? Ол тұрында. Эбетча. Автоваза. Манна олым бидәрігіндім мен. Уже үс қонықпын. Кәлі мен ол таргыл жытты хиджам. Уже местный гына. Эсе жетен душтан ықын хитері. На. Түннүк ходоочунан мухтахар башын ула киран. Нада хөрмүжөн. Там зависит была. Биһиги билигин бу иккис сээскэ таҕыстыбыт. Бу манна биһи туох үлэһиттэр хөнньөнөр зонабыт. Кухня, раздевалка, душевой, туалет. Обедпитин бартын бэйэбит астынабыт, аһылыктынабыт. Ата бу манна бу үлэлиир миэстэбит, манна олороммут туох. Владивостоктан контрактный мотордары хакастыбыт, контрактный запчасть хакастыхытын хэп холобура. Онно онно туох жим бар. Хаячы свободный биремитер, жарыктынабыт. Да, дальше баран яха. Бу манна алана клиентский зона отдыха бар. Телевизор, Xbox, диван, онна там чай, кофе, и хытын хэп. Вот, онна манна сервис бастыгы тәһен камералары бар. Холора клиент манна таккан кетәһер. Онна маснатын холора манан же көрүн хэп бәйден маснатында. Типа туугuna хажаллар, туун ора хажаллар. Чтоб аллара кәлә кетәһен алар бадын курдук. Онна как бы ыхлага син яһан бир сервис как не как. Онна ата бихи Жатай круговойын утары туравыт, адрес бит онна бар. Бу мантан дигнен холора бу солтан примерно 10 метров кадылы. Вот. Жанан битер ба. Автобазага кәлә хаҗын маснагатын оторун контрактный моторда хакастан гарантия бар, установка бар, замена масла ме бар. Ход развал, грузовой бокс бар, холора улахан маслалары мен оробут. Он тан автобазага кәлә хаҗарын Катыр күчү воздушный фильтр бун улар таңгахи. Ва. Киш киддә хол бут. Хам саңаны сайык бут оле. Новьё. Жигули гена. Жигули туа. Воздушный фильтр хаджар бу. Хам саңаны ордухут. Аны стартер улар яра халла. Стартерин бендекси тетто бүппүт быһыла. Маны кабар хаппат. Гына халгын гадел бе эриер, халгын гадел бериер олен бу. Бир биле бір аллахтан мотор буттан стартер устан албытым. Хатан түгәне туханан уолтарга келәден автобазалар госан эй сүрәхтә махта Серега атта. Жигнен пет пленкара хайтарары кел битин бир хенне урдук иннегенен. Жоско багалар иддала. Үс конукта хөлө боллан регел бахуле. Иннегенен уолтарга сүрәхтә махта. Автобаза, онны адрестара дакыга, оннан коптер көтер көтен хадда манны кирер гитеме көстена хыга. Пет пленка алла калам баранна. Эй, Москвы маракан жылгадан упат. Стартер буну хулла, кана маран кадда косур бутун токуйду дроп. Баппат. Нена выпускной коллектор устав ту не на куйду дроп. Таран тардыла, Кинем бир хадда. Да, кыпкырастан нихиле хослан дут. Москве стартера бу. Маннык улахан болар, маннык яханнах болар. Чагыстаһынан хостаа туут антан аны төптөр химия хутин нада хадда батарабыт жа. Но жосклах. Вот. Үс киле бар быхлах. Уска яханнах. Аны бир стартер бу толор духут. Аны билигин стартер бутун букку эҥэ хабытта. Бу хостоо стартер бутун дөтөр олор да жүрүбүт. Ай кем бидер бу. Блин. Хо бу урукку. Бостоо Бу короче, блин, моторум хам туппут. Моторум стартерин агаллым. Онно биирде бу. Туохтара хэпини? Тистер инне ма саппо ди олорора. Инне. Көрдүк уһун хоос дии көрөҥ. Атын хоос баалаана. Бу. Олай да уһун дии. Бу манан кылгас, манан уһун. Бэлэ атын мытты. Туо? Туо? Катырдан көрөх. Бастан уран көрөх. Ити проводтар мунада. Проводтар мин баһар бутын. Аны төптөр булан олордуохпутун наада уонна хайаҕаһа булларан. Тааттырбытын олортубут, проводтарын олордо сылдьабыт уонна билигин эртэрэн көрүөхпүт. Дьэрэ, раз, два, три. Аччыктаатым, оннуктаан эрэ. Короче, стартербытын уларыттыбыт, онтукпут тоҕо эрэ эрийэн баҕарбат. Аккумуляторым баар олорбута буолуо, уонна интернет хаһан проводтары ханна олороллорун көрө олоробут. Аатыр устарга хаартыскалыахтаахпын нээсиппин, проводтары ханна сылдьыбыттарын дьэ быһаарыахпыт. Аккумулятор билигин уларытан көрүөхпүт, баар аккумуляторым олорбуттан буолуо. Эрийэр Варя, анарааҥҥы машина Аата манна чо тугулар эрдини бендексете да? Манна короче эрийэр да. Бу эрийэрэ баһыддыр эбит короче. Анарааҥҥы ити үөһэҥҥи эбит. Бу кини били бендиксе тэбэ-тэбэ эрийэр диэтэ. Бу гына бу пидде эрийэр анарааҥҥын вообще эрийбэт. Тупо тык тык гына Көрөбүт да харахтыы Бу икки стартертан биир стартер хомуйан эрэбит. Биир уолааны бендексете бүппүт диэн буолла. Бу биир стартер бу муолаан олордоһортубут. Мин раз сокол буһатаатыбыт хатаммата. Ол иһин устан бараммыт биир стартертан биир стартер хомуйан эрэбит. Мантан биир бile хаппат этэ. Гынан халгын эрие турар этэ. Ол иһин бу биир эһин үшүө оҕус, ол иһин иккиттэн биири хомуйан эрэбит. Жара да оттар. Тустан гаражтан бile биир маңан москвичпиттан баран стартер устан келдибит. Чуу, ваше уҥуохха тиийэн көрөрөҥ өрө бу. Үс стартер. Бу биир бит буһутар. Биир бит буһутар. Биир бит буһутар. Маныган бу. Ол бу стартер баран устан келдибит. Беребеккалаажик быт холбоон көрдүбүт. Чокка хамныыр короче. Не, ну туусунуя баран стартер устан келдибит. Блин, сайық орду. Жара, погнал да. Эртеренер Үһүс үһүс стартер бут. Ол диэки көрдөрөр жара раз, два, три. Кини соттотта. Полпинка, да? Полпинка. Сразу. Барыңы тинник болуқта Арба бухла хуа дүйті, тухты хары деймін. Кырлан чугаһаан эрэбит, бүтэн эрэбит. Киэһэ хетте дуоҕасту час буолла быһылаах. Ол аата биһи стартер бытыырынары көркүммүт аҥаар бартонно хүттэ. Үс стартертан дьэ үһүс стартер бу пидде хатанна. Чоккос полпинка оттонар буолла. Тоонна бу олорора хаалла. Аллара бириһен тардыллыа. Туоте аз бистаны быхлаппыт олору отта онна бүтэрбит буолу. Бириһен онна. Ага. Бәлем. Ити место ылбатын диэннэр дэлби вакуумнаабыттар. Идет, да? О. О, глушан. Аю тени. Быхлап олорон эрэр, хаусаңа прокладка местетин оннун булан эрэр. Бу медный ток, короче. Мед тем болара ола да. Боростой вода, боростой темир вода, лehen тардар барас букка хайын. Хаддера уламын тардуудун. Потом еще целый день Сцепление үктәдим а? Нейтрал аха. Доктор, ыытабын да. Аха, нейтрал аха. Толорун, толору тур. Сүүрэ турар, оботторо туран да. Кииккэс манна кута-кута айылҕа турабыт. Дьа баран эрэр аа кыратык. Э барар барар. А үһүөккэ барытын полностью үһүөккэ амаһаҕаттан кутуохха наада буолуо. Оччо ырааһырар буолуо дии. Кута туран да? Аҥаара буолла. А кута тур, толоро тур. Картер коробка передач 0,9 литра. Сөп. Усталар ани? Устана. Аяғында кэллэ да. Тех хонуктаах үлэ буолан эрэр. Жестко. Блин, явление оттон ыларыйбыта. Ол иһин онтукпутун те хачыйдыы туробут. Хатарын, хатанарыны кыылларыны иннигинэн хассын эмиэ кэлэр буоллу. Эмиэ хатал. Уттан көрөр Нааппай. Кытаатар кытаатар да. Оннук же. Маттан көрөр. Халгынар. Кытааҕын барар да. Осор. Нормально кытаатта. Кытаатта да. Ага. Вот так Пол пинка ол вот Туран үлэлии а? Колпакын эңге да. Да. Туох-туох үлэтэ барды, бу түбүт хонугу уха кассара датара. Барта час тиибэтиттэн. Та Тепление олар да, та бастан утепление киибилимат. Утепление киирэн баран брезент андары тураммат та туу көрәш бутта. Коренной сальник задний барбытына. Ону олар тавыт, ону олар тавыт теммет көрбүппүт. Теплением диегла бутына. Тепление олар тавыт. Каддан болталарын олар тавыт, стартер олар тавыт, стартер, үһүс стартер болар да. Стартер. Биир хонукпут онно араатыбыт Биир стартерга. Биир хонук стартер да, биир хонук Сальник. Сальник. Маҕаһыын хатырдааттан. Маҕаһыын хабыылааттан баскаһыня. Эссе тоҕарай. Глушак болтатын подборкалаа опыт сүббэччи мүтен уһа сцепление онна хачайдаа. Онна шланг оларыйда, наконечниктер улардылар, тягалар уларыйдылар. Барда барда тэҥҥэ баһалаат. Иннигинэн автобаза бар буолан, Серега уол бар буолан, туом этэй. Москвич бар, ныргар бактуох бар буолла. Улар иоҕата буолла. Хататта хаамы үөрбүтүм диэн наконечниктар маттылар идылар. Онна буоллаҕын атты статтерым эрдэ биле хаппата этэ. Иннигинэн бээһэ күммүтүн онно барааппыт. Үс үс статтер, это точнее үс статтер бу пиддахатан наади. Иннигинэн автобазаларга Серега аны улахан махталны. Бар вискет. О, бу красавчик бар буола. Бардын оҥордо сараата хуйда дии үрдүк. Хепленнебитин беребеккелии баран эрэбит. Баҕаһа хепленнебит житкаһын барытын хүрдэн хаҥаттан куппуппут. Онно хепленнебитин беребеккелии айаннаан эрэбит. Автобазаларга олсын ынырык улахан ис сүрэхтэ махтал. Почти тугам этетто наконечниктарым, стартерым, сальнигым, уларыйда пет пленка боллов круг. Онну курдук иннигинэн хатаалыы бараары, хепленнебит бараары. Серега уолу күүтэ олорор. Магнитолом бар, 100 магнитол. Ырыа тура. Коуда. Газге. Брата киде фара. Дәрә. Хатаалыы буйды. Бу боллаана, бу манан тестердем болла, хепленнем. Олихим болла дел бахачайда тақына тутар болла. Точнее скоростка кирер. Бу манан халгынныр дем болла. Ол манан манжеталаах ол манжетатын эрхин кете. Бүппүт болуын хэпүхү олихим бу рабочий хилиндери. Уста тура Серега о. Иннегинан блин, же иннегинан билеген кайыкпыт. Хилиндер атто эти рабочий хилиндер устан көрөкпүт. Андан көрөкпүт, көрөкпүт бар ол манжетада бүппүтэ болу. Дехин кете. Рабочий хилиндер, сцепление. Короче, тухпо. Цилиндрем, рабочий цилиндр сцепление тугуна көрдүгөлүп бу манжетатын ремкомплегин онтум пулбатлар олиһин рабочий цилиндр бәтнен тулаһанра. Бире хаңасы түрө тарергем. Хаҥамол уҥа түтүөрэтэр. 2000 хаһайда, 2000 мөһөк туҕас буолла. Уонна кумааҕытыгар буоллаҕына пазик автобус киэнэ диэн сурулла сылдьар биирдэрэ эбит Москвич киэнин кытары. Инньэ төптөрү куоракка баран кэллибит. 8 марта баар маҕаһыыҥҥа по адресу. Главный рабочий цилиндр сцепления. Диэн да? Дьиҥнээх аата? Собственно, өргөн буһутар. Хаҥан будура. Түстүргэнник олордо устуут. Бу Улаана тормоһом жидкая, бу явлением жидкая. Ушлаангара хулбур бухалла, онна хашыйдыырбыт. Дьэрэ доҕоттор, инньэ гынан буоллаҕына бу асбестанна, бириһиэн тардылынна, уоннаттан биир күннээхэ табаарына сырдаттан бу теплениемин дьарыгырдыбыт, теплением үчүгэй буолла. Ону кытары бу наконечниктарым, тягаларым уларыйдылар, уулуннаваалларым. Инньэ гынан улахан үлэ туох этинэн бу шаровайдарым иин өттүнэн диэби курдук бэрээдэк буолла. Инньэ гынан бүттүбүт, бүтэр күннээҕи бүппүт, таххан сүүрдэн көрдүбүт, син этэҥҥэ курдук буолла, син барар. Дии бро. Анны кырдык. Инньэ гынан чах хомунан химинэ мааммын гастыам города. Чэйи буолла, чаболга. Нургуха махтал сире. Да, этэҥҥэ. Дьонно билин биһи бу Стас Москвичин почти бүтэрэн уже процесса кэллэ. Аҕыйах мүнүүтүнэн уже ол куорат тики тапыы гынаары сылдьар. Оттон Стаска баҕара эмэтеттан бу проеккар элбэх ситиһиини оттон эмиэ дальше движениелаан ис, хайаан ис, осенен үчүгэй ба проект оҥорбуккун мин сөбүлээтим холобура. Манна автобазаны проеккар кыратык сырдатан ыларгар улахан махтал. Эйиэхэттэн дальше москвичин үчүгэй баатык там бэйэм баҕарар туоххар дылы доведи гын там көлөһө эйин диэн кэпсиирэтин диэ блин бу кэнниттэн холобура селин вот уонна тыкытат Стас барта толлун баҕа санаа барта толлун Дьара, бу грузовой массыына турар боксатыгар киирдибит. Сразу хаҥас өттүгэр манна хасеттыы турар бу бокс. Манна уоллаана уолаттар эмиэ бу грузовой массыына тугун барытын ремоннуллар. Араас көрүҥү барытын арыытыгар-һыатыгар тиийэ. Араас вар күлэтэ игин ол варкалар дьыллар уолаттарга как раз. Ну курдук бу чики-пики все. Күлүүс арааһа, инструмент арааһа бу. Инньэ гынан кыракый легковой массыынанан эрэ дьарыгар баттар уолаттар бу улахан маннык грузовой массыыналары кытары оҥороллор. Бу турар атта өссө биирдэ хатлаан этэр буоллахха бу грузовой бокстара бу турар бу манан киирэҕин. Ити фаф улахан массыыналар фаф шахман барыта киирэр бокстара бу. Туохтара улахан боруоталара. Аны курдук это бу Жатай диэн рукол турар, круговой бу турар. Круговой маннык кэлэҕит. Онно ол аана киириэттэ бу турар. Манан киирдииттаҕын уҕаһай. Үс алта бокстаах гараж бу турар бу. Автобаза иннигинэн уолтар чокка үлэлии хамныы хамсана сылдьаллар. Табардыҥ да хадаалы? Аа, бардык да. Атсаат наслан. Э, дин. Да, вот сразу вот надо, да? Аа, вот. Серега уол аккумулятора авратаҕа. Хадаалы жопи. Хатал трасса дырдахха не билин не беребеккели жабыт. Не билин не ларыйбыта. Папа, чокка киирэ. Инньэгинэн ол тарҕатаалыы жабыт. Заправкалыныхыт тиийэ. Кырдык блогердан лыхха. Стас заправкалыйдар. Пока водитель. Проверяем машину. Так, можете, можешь. Машина зверь. Анныгыда. Хата чокка да? Сто магнитол уолаттарга сөдөгүн мактал. Музыка сая эстибит. А? Анырды. Москвична Чэ, нырдык. Чэ, Петька, ынырык улахан махта. Чэ, давай, еще байтак. Дальше билсиэхпит о. Явным ба. Чэйдии киирэн ааһар буолуом не урдук. А, чай, кофе туда-сюда. На. Уолтар автобазалара удура. Анырдык. Онна Москвич, автобаза, онна Москвич. Аттыга Ариана ямын алға.